Panyasa voice box papita nthawi tisinapange feature a Samuel Wara ndipo lero tabwera ndi maganizo a Samuel Wara amene ndithu akulankhula kuyika maganizo awo pa zimene zikumveka kuti ku State House sikuli bwino, kuti mmene achakwera ndi timu yawo amachoka ku State House kumeneko zinthu sanazisiye zili mchimake. Ndiyete tikhale limodzi kuti timve kuti maganizo a Samuel Wara pa nkhani imeneyi ndi otani, ndipo mwachizolowezi akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa voice box. Yes, comrades. Mwaswera bwanji, enaso muli bwanji. Comrades Malawians, ine kumbuyo konseko. Kuyamba 2021, 22, 23. Ndakhandu kuzuzula achakwera. Ndakhandu kuzana Malawi kuti achakwera ngati msogolo wa ziko lino tinapanga mistake. Munthu ameneyi ndi mbuli. Ndipo ngati munthu uli mbuli umasankhanso mbuli zinzako kukhala pafupi ndi iweyo. Anthu anzeru umathamangisa sumafuna. Mna munthu wakukhala mbuli maka umbuli wake kuti unalowamo mklasi kapena nthawi nakenso masogolo kampingo kena kake kapena kabungwe kena kake kokhuzana ndi anthu ndiye umbuli umene amakhala ovuta kwa basi. Ndakuza na Malawi namba kuza nthawi imene mati in search of a good leader kuti kumalawi kuno tufuna msogolo wabwino. Ndinayamba kufuna msogolo wabwino achakwera ali ku State House 2021, 2022, 2023. Ine achakwera ndi intelligence imene nayo. Achakwera nali ndi mbuli yeniyeni ya president. Ndipo Malawi 5 years imene iyi itabwera kwambiri mbuyo. Komanso anthu ambiri takhatira ukali mwina kwa zaka zokwana zitatu, ena zinayi, ena zisanu. Ngati anzathu achipani cha DPP, ukali wawo wakhala zaka 5 au ukali pali ku state ali ku opposition. Mwina makali pa kwambiri a DPP awawa ndi zipani zina zonse zimakali pa kwambiri cho cha umbuli omwe chipani cha DPP kapena chipani cha UTM kapena chipani cha UDF kapena chipani cha BP ndi zipani zina zazing'ono zinaona mwachakwera. Amalawi chakwera ndi mbuli. Even ali former president kakhala kuti malamulo abwino ndi mmene waonongera ku State House. Parliament ikakhale pansi kuchosa immunity ya former president. Ndi bwino ma president omwe sanagwire bwino ntchito kupanga zimene wapanga chakwera ku State House ndi anthu ake. Chakwera chipani chawo apange deregister komanso achakwera amangidwe. That's it. Munthu wakawa nzeru choyamba umamba kupanga protect malo amene umakhalamo. Office imene umagwira ntchito. Office yothandiza anthu imaoneka maonekedwe kusamalika bwinobwino. Koma State House ya chakwera amene mwapitako kamene mwagwira ntchito ku State House mukaone ma State House ena maiko ena imene kumasamalidwira. Koma State House ya chakwera imaoneka kuti kuno ku State House kuli mbuli. And umbuli umene huu, that's why MCP akayupanga ma mistake. Mwina kumusowesa vice president, mwina kumagula fertilizer mabuchari, mwina kumatizunza anthu amene tinampasa vote chakwera, amene tinampangira campaign chakwera 2014, 2019, 2020 kuti lawe bo. Mbuli si maziwa munthu amene amamthandiza. Mbuli si makhululuka. Munthu wakhala mbuli olo ufiti umakhala nawo. Zimene apanga chakwera ku State House kuposa ufiti olo kunyera mgalimoto olo ali galu sanganyere mgalimoto ngati mene tikuona magalimoto sangaphwanye zinthu ku State House olo ali ndi njala galu sangaphwanye chimbuzi kuti adye mani. Koma munthu ku State House ya ku Malawi kumalemba ndi manyi zona khoma ndi kulemba apo kuti NCP mabi yeniyeniwa. Ine ndi ku State House ndikuziwako bwinobwino. Mbuli zimene zimagwira ntchito ku State House pasi pakaponda mgaga ndi anthu onse aku State House. Every day akamaweruka amaba toilet paper. Kumacha kuda awatu aba toilet paper wow. Sugar awatu aba sugar ku State House. There's no way somebody innocent enough, somebody sane enough can steal a toilet paper ndupita nayo kulimba kwake. Kumaka setela ndi anachi ndi abale ake cha ku State House. Chinthu cha ku State House chichonse chimakhala choopedwa. Chimakhala ndi malamulo onse wochiteteza. Olo kupha kapena kutola zira la nkhanga ku State House ungatole. Olo kupha gwape kapena nyani kapena nkhanga sungapange ku State House.
koma chifukwa cha Chakwera nali mbuli. That's why panopa zinthu zikutivuta. 5 years iya Malawi mwasimikiza ndipo tikuthokozeni kuti awawo atulukamo. Ife amene watinaona kalekale anatipasapo ma appointment kukagwira ntchito ku State House ngati gardener. Kwa polembera ntchito osatiuza tife ma gardener ayi. Koma timaona iwo ndi umbuli wawo mwa ife amona ngati ndife threat kwa iwo. Comrade Lwala wakunzimba mtumbuka amene wakunzimba amene ndio chenjera kwambira bwana asakhale ku State House. Dikana kale ena pete ku State House. Palibe chomwe chikanabedwa ayi. Ndipo Chakwera akanakhala anthu anzeru akanakhala utasata maganizo athu. Chifukwa nyumba zimene timakhala ifeyo ngakhale timakhala kumamizi. Palibe kuti mwana wanga kapana mwana wa m'bale wanga angalembe khoma ku Chimbuzi kapena kubiba pambali ku Chimbuzi kulibe. Even kapu yomwe na tiyi simakhala kuda kapena yonunkha fungo lina lake la china chake cha chilendo. Koma Chakwera angotioneseratu kuti munthu amene tinayambika ku State House ndi nkhanza zimene takhala tikuona akupangira zinzache makamaka pa imfa ya Saulus Chilima. Simunati anapha ndiwowo koma anakhalidwe lawo ndi zimene tikuona papa izizi. Awa uta MCP akhuza kupha ndi munthu. They can destroy somebody. Ndi mmene tikuvutikira panopa enafe. Tinali ndi ma contract ndi ma appointment aku State House mafailo athu anatisowesera. Ena nimwaona mabi ku State House. Pamene enafe mafailo athu omwe ama contract kulibe. Anatisowesera. Nkhanza ndi umbuli. State House ili mathandizo ambiri abwino. Ku State House aliyense amapereka ulemu. Koma chifukwa kuti tinayikako mbuli 2020 muzina la Tonse Alliance. Ambuye kumalawi kuno atikhulukire. This is not fair. Olo anthu otithandiza sazatikhulupirira. Olo alendo azisogolera kupita ku State House yathu aziopa masiku ano. So azingona ngati Malawi ina aliyense akaluza chisankho amaphwasula zinthu amalema ndi amaba zinthu zofunikira pamoyo wa munthu. Chimbuzi toilet ya ku State House njofunikira kwambiri. Ndipo imene upasidwa ulemu. Pa office pena paliponse pa kanthu anzeru choyamba chimene amamba kusamala ndi toilet. Ngati munthu kulepha kusamala toilet yako amalawi uchitipa tumsanje ungasamale pa mavuto ako. Achakwera ndi aboza. Chonde Malawi ndikuziwa kunoko malamulo athu komanso makhoti athu ndi ofoka. Pali nkhanza zambiri zomwe kumaleko zimapangika koma timasowa kopita nazo. Pali maumboni ambiri amene anthu ena afe timakhala nawo ngati dziko lathu. Koma kulibe ma institutions omwe angatimvere zoyipa zomwe maboma amene timavotera timapasa mavoti kula boma tingakaneneko. Nkhanza zimene zakhala zikupangidwa kumbuyo konseko ka chipani cha UDF, chipani cha PP, chipani cha DPP, chipani cha MCP. Nkhanza zimene amapanga anthu awa tikapasa mavoti timakhala ndi maumboni akuluakulu koma timavutika kuti ukanena kuti nkhani imene iyi. Most of the institutions omwe amayang'ana kuti ziko likuyenda bwanji pa malamulo kapena nkhanza zikamachitika mziko tingazipange bwanji. Ma institutions onse amakhala corrupt. Komanso amakhala dull and passive. So kuti amalembana mbuli zokha. Tikanakhala kumaleko tindi commission tindi independent conference commission kapena kome tingakapereke nkhawa zina zake zomwe timaona za chilendo zomwe zimakhala ngati munthu wina kamaphwanya malamulo kuno kulibe office kumalawi kunoko. And panopa ni pempho langa ku DPP awa apita Mutharika ayamba ndi kukalipa ndithu kuti afuna dziko lathu likhale mchimake. Koma ngati ma institutions omwene azilimbana ndi ma crimes ku SCB ngati tingakhwefule kumene koko pepe chilipo. Police ndi mabungwe onse ka Malawi Human Rights Commission kukhale anthu oti si achimizi si mbuli ngati mene ali boma la Chakwera. We need to improve. Olo nkhani yokugwa kwa ndege iyi palibe kumene kuti tingayifufuze. Tilibe ma institutions okwana omwe akhoza kutithandiza kuti zimene cha kundege kuti tiauze. There's no way kufa kwa vice president mungapangire commission of inquiry pamene ma office alipo kale ofufuza nkhani ngati imene iyi. Why coming up with a commission of inquiry? Ma officers alipo kale oteteza anthu ofufuza nkhani ngati zimene zizi. Intelligence, National Intelligence Service or Bureau. What is the role?
munthu wamkulu wamwalira mziko basi mkapake commission of inquiry kuyikamo mafumu azibusa ndi azinzanu. What type of inquiry is that? Ndege needs a technical expertise or anthu oti akuziwa ali zenicheni. Ma institution eni azifufuza ngati ngazimeji. Koma osatenga mafumu pitani mkafufuze Maliro vice president. That was a total stupidity of its best. And aliyense amene ali commission anasankhidwa kukhala commission of inquiry aina kumangidwa ya chilima ichi. Inatipasa hope, inajira ndalama zatu zambirimbiri. Koma anthu okafufuza ndegewo anthu osapita kusukulu ngati amene abulutu ngati yemweyo Chakwera amene. Amalawi zoona kumalawi kuno kuli institution yoti munthu khoya kadandola kuti wina akuba ndalama mu office angammange. Do we have those? Tilibe. Kuno kuli zoona kumalawi kuno kuli khoti yoti munthu ukautenga mulandu pa chilungamo chake ungakaone chilungamo. Khoti liko kumalawi kuno? Kulibe. Kako anti-corruption bureau. Kulibe late or ku polisi. Kulibe kuti nakuti polisi mene hii ukapitako ndi ukamugwira munthu wina yake ka minister kawina yake mkulu wa boma akuba ndalama kapena upanga za chiwembu kapena kupha anthu. Can you go to our police today kuti polisi ikakuthandiza? Kulibe. Boma lathu panopa chonchi ufunika ndi umbuli mene Chakwera wauzala mu boma umo. Kufunika complete overhaul. All the institutions defense kuchitetezo chonse cha ziko la Malawi ngati institution ipo ina imaona chitetezo cha ziko kapena ndi kumaona mmene anthu imapangirana nkhanza pandale. Those institutions must be overhauled completely. Tiyambireso one. Achose na anthu amene ali ndi umbuli ngati wa Chakwera ku court achoke. Ka chief justice ngati mkona kuti akungoti namiza chosani. Ku polisi chosanipo ni anthu omwe are not professionals. Achose. Maudindo osiyana mboma mkaya ku agriculture ma ministers. Tiyambireso one kayendesedwe kama ministers athu. Ndi ma institutions omwe amatauteteza miyoyo ya anthu. Komanso omwe amatauteteza ziko lathuli. Kandi ku ame. We need complete overhaul. Amalawi panopa we cannot go ahead. Ndi mene ma institutions athu alili panopa. Kwa khala kuti ma institutions amphamvu kunoko osamalati za malamulo. Chakwera lero panopa bweza tamangidwa. Akanamangidwa state aulule anthu amene analemba ntchito one by one tafunse aononga kuzinthu zingati State House. Sinkhani zoti ya tifunenso commission of inquiry mangani Chakwerayo, mangani chief of staff Kapona Mgaga, mangani director of human resource ku State House amangidwe. Atiuza anthu amene analemba ntchito ndipo ntchito yawo inali ya mtundu wanji. Chwa tionengera mbiri athu kumalawi kunoko. Comrades ndinopsa mtima kwambiri koma muziwe ichi tinakhala ndi mbuli mu office Chakwera. Mbuli yoteratu ndi cabinet yake yonse ndi chipani chonse ndipo amalawi ndi upemphani anzathu amene mwasakidwa pita nyumba ya malamulo, please kapangeni zotheka chipani chimene chitipange deregister. We should no longer see MCP in Malawi. Tisaone chipani cha MCP. Nthawi ya one party system chinatiphera anthu athu agadama ndeno otero. Nthawi ya multi-party democracy chalo wamboma chili makulibe ndi anthu ena 8 ndi ambirimbiri amene anafa kapena amene achidwa nkhanza. Why should we keep such a pattern in Malawi? Chakwera mangidwe basi. Akamangidwa tione aliyense timfufuze. Chwa Chakwera alephera kawiri chipani chawo. Kukhupira kuti atigwire ntchito ngati Malawi. Nthawi kamuzubanda timavutika nawo. Nthawi ya multi-party taona limene aunongera zinthu. Paka kukaphwanya zinthu kalimba ndi mabi makhoma ku State House. Comrades, Ninokia, good evening.